Hallelujah. Caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat siseh kan nu le hna Bawipa ṭha tuk tu zing ah hin nan sinah tete khan ka duhmi te um le naitan kha voi a vun i pi caah khan ka vun khang man lomi te um le Pathian nih hin ti Bawipa nih Bawipa ṭha tuk bia a ka ruah lengmang zingka po hi bia a ka ruah tawn le Cu bia a ka ruahmi cu ka chim lo ah khan cu a pe ti lo. Le ka chim lawng ah khan ai pe tawn tikah khan dot khan hnu dot khat tin vun chim dingmi kha si caah khan kha kha atu kha ka vun ngiat le mah hnu i ka chim lo tikah kha ai pe lo. Mah ruang tu zong hi caan tawite minute pahra te pakul te maw ti khati khan an sinah khan vun chim ṭhan ka duhmi um i Hallelujah! Amin Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Ka nu le hna nan cungah kai lawm, Bawipa cung zong kai lawm, Bawipa ṭha tuk. Kan nih santlai lo te minung lei kap tahnak in cun zeihmanh a si lomi te hi Bawipa nih amah ca te a kan chim ve mi te hi zeitluk mi thluachuak dah kan si, zeitluk mi sunglawi dah kan si. Vawlei ah hin nun kan nun hnawh chan cu Khrih kha si ko. Jesuh Khrih ca i a tat te. Jesuh Khrih cu vawlei cung khua ram kip ah va kal u law mi vialte kha ka tat te va ser hna u timi kha mi vialte kha a ti tikah cu kanmah zong hi ka upar te a damnak kha tete kha Khrih nih a tuahpiakmi tete si ding kha Bawipa nih khan a duhpiakmi si ka nu hna zong nanmah le si kho tawk tein Khrih tete nan rak sinak te le Bawipa nih an dawt hna i Bawipa nih nan ca i a tuahmi tete kha nan vun khan tikah khan Bawipa ai lawm. Hallelujah! Zeiruang cu Pathian ṭhatnak Pathian nih hin ti kei zong ka fianmi cu zumnak in kar hlan hi Hebrew pakhat ah cu zumnak lo um Pathian hi lung zumnak timi cu kan hmuh ri lomi hna khi ai tel. Kei hi Pathian nih a ka zaangfah kan hmet tein zumnak lawng te bak in ka seiku hin atu ah hin Bawipa nih a ka zaangfah le ti seiku ka yin mi khi Pathian nih a tuah thluahmah a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka langhter duhmi cu cucu seiku ka yin mi cu vawlei lei khi si lo ama caah ama sunparnak caah ama caah a si dingmi papoh kha Bawipa nih thluachuah a pek timi hin nan sinah vun chim ka duh. Cucu atu tan ah ka nunnak ah nan sin tete khan ka duhmi cu Pathian nih hin nang le kei hi vancungmi nak in a ngan deuh ah kan chiah i timi te hi nan sin tete ka vun khan duhmi cu si. A min thiang thangṭhat si ko seh. Vancungmi cu zei bantuk dah an si? Hlan ah cun Pathian nih khin zei ka ti lai ka prophet hna kha bia a rak chim hna kha a cheuchum tete. Tuak u law Abraham kha Bawipa nih bia a ruah tikah cu bia a ruahmi cu a tlin khawhnak ding caah Abraham nih kha Pathian nih kha a auh tikah na pa le na innchungkhar kha kaltak ti bak a si. Pathian hi a aw kan theih khawhnak cu kaltakmi kan rak ngeih hrimhrim hau timi hi tuzing ah nan sin tete vun khan ṭhan ka duh. Cucu Abraham nih cu a hmuh khawh rih lomi ram bak ah khan ai thawh. Tuang hmanh u zeidah ka tuah lai zong a thei lo. Zeidah ka tuah lai zong kha a thei lo. Hnabei bak in ai thawh ko. Cucu Pathian nih bia a ruahmi. Cu hnu ah cu Abraham kha saupi kha Bawipa nih bia a ruah ti lo. Natein cu bia a ruahmi pakhat te cu ai tlaih le cu a ruahmi tein cun Bawipa nih a ka doh lai lo ti kha za za theih caah khan cucu a tuah. Tuang hmanh lo Hebrew hlei kha chung kan rel ahcun Samson kong hna ai ri ṭial ti ka chung khan Samson hna khi a nu khi Bawipa nih bia rak ruat cu na fapa cu bantuk cu salai na nazir lai zeihmanh na tuahter lai lo zeihmanh a tong lai lo ti bantuk pawl kha Samson chungah a nu kha a rak chim ciami si. Cucu a chimmi kha a nu nih khan a chim le ha khi bantuk cu na tuah awk si lo Bawipa ai lum lo ta bantuk a ṭhit ding le ṭhit lo ding ti kha rak cawnpiak. Natin Samson nih cun a nu bia zei a rak rel lo tikah khan Bawipa nih Samson a hlawt ti cu kan hmuh. Langhter ka dum cu ka nu le hna nihin ah hin hi ka hmun ah a ummi a ṭhumi ka nu le hna Bawipa nih na fanu na fapa ca vision an pekmi ralṭha tein phuan le chim kha Bawipa nih an duhpiak. Ralṭha tein an ka huat lai huat lai lo, an ka daw lai daw lai lo khan nangmah kha nai san ti lo. Bawipa nih hi cu a si bak ko, Bawipa nih bia a ka ruah, ka thinlung ah rian a ṭuan, ka fale hna hi sualnak cu nan kaltak awk si timi na chim ding ah Bawipa nih an pekmi ah hin tuzing ah hin Pathian nih ralṭhatnak in pe hna seh. Bawipa min thangṭhat siseh. Bawipa nih ralṭhatnak hi a kan pek lo cu minung hi ningzahnak khatmi kan si. Cucu zeitindah rat ti cu ningzahnak vialte ralchiatnak vialte a hram cu Satan si. Satan rianṭuannak lawng tein a rami si. Cu ningzahnak kan timi vialte le ṭihnak te pawl hi Pathian sin a ra bal lo. Pathian nih cu kan zum ah khan ti ralṭhatnak tu a kan khahter cu. Keimah nu zong hi US ka phan le Bawipa nih do ralṭhatnak a ka khahter le nihin caan tiang ka dirhmun kai zoh tikah Pathian nih minung lei vawlei le cu ningzah an ka thlaih tuk le ka ning a zah caan a tampi um ve ko. Natin Pathian nih khin khatalei keimah tein bia kai rua Bawipa ka auh ṭhan te ah khan an in timi kha a si lo ningzah ding si lo timi Pathian ṭhawnnak kha ka nunnak ah i sem ṭhan lengmang. Cucaah cun hika Hebrew Hebrew pakhat chung kha Bawipa nih Hebrew pakhat chung kha bia a ka ruah cu a dang tampi kha ka rak lantak lai i hika te ah rak rel ka duhmi zawn cu Hebrew pakhat eh, palinak a khawng sinah khan ti a fapa cu ti vancungmi hna nakin a ngan deuh timi kha a vun langhter. Zei zeitin dah vancungmi hna cu kan ngan deuh khawh timi te khan an sin tete ka vun khan duhmi cu si. Pathian nih a fapa cu vancungmi hna a pekmi hna nakin a ngan deuhmi min a pek bantukin vancungmi hna nak ngan deuh ah a ser. Pathian nih a vancungmi pawl cu ahohmanh nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ah ka cang a ti bal hna lo. Cuhlei ah keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai ti zongah a ti bal fawn hna lo. Pathian nih a fat a fater cu vawleicung i a thlah tikah Pathian vancungmi vialte nih amah cu an biak awk a si a ti. A min thiang thangṭhat si ko seh. Zeitindah an si khawh kan nang le kei cu Jesuh Khrih nih a kan ṭhitmi a mo kan si i amah nih hi ka fapa vancungmi tu nih hin Pathian kha an biak. Kannih zong nih Pathian kan biak ve, Fapa Jesuh Khrih kan biak ve. Samhnating kan i dannak um vancungmi cu thisen cawk an si lo, thisen in tlan an si lo. Nang le kei tu cu Fapa Jesuh Khrih a thisen bakin amah duh thim tein amah duh thim tein vawlei ah hi vawlei i misual vialte hna kan aiawh a vailam ah a kan thihpiak i cu a kan thihpiaknak a thisen cu a cohlangmi kan si i a zummi kan si i ka fa Pathian nih a kan thihpiak ti a fapa a rak kan pekmi kan zumnak thawngin Johan pathum hleiruk te Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek te. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Hallelujah. Zungzal nunnak cu Fapa Khrih in pek kan si. Cu a Fapa Khrih pek cangmi nangmah le keimah hi vancungmi nak ngan deuh le sang deuh ah Bawipa nih ser kan si. Hlan lio ah cu vancungmi hmang in ai lang tawn, bia a chim tawn sihmanhsehlaw atu ahcun a Fapa Jesuh Khrih nih vawlei in van a kai tikah keimah ka kal hi a ṭha. Johan ah khin kan rel si cu Pathian Jesuh Khrih le a rianṭuannak van a kai lainak thiang thlarau a rak thlak lainak tampi ai ṭial i a timi cu ka kal hi a ṭha nan sinah hin keimah cu ti ka ruat ton cu Jesuh Khrih hi atu ah hin um rih selaw Galilee ah khan a va um hnga Jerusalem ah khan a va um hnga cun Samaria khi a va tlawng hnga. Cu ahcun nangmah le keimah nih Jesuh Khrih le Jesuh Khrih lawng hmanh nih kan hmu lai lo cu mu kan va tong kho lai lo cu. Sihmanhsehlaw nihin ah zeitlun dah mi van ṭha kan si. Thiang Thlarau pek kan si tikah cu Thlarau nih cu nifatin te a kan umpi si ko lo mei. Thiang Thlarau nih an um hna caah tu ka um har zong nan thei lo kha nan i lawm peng hi si ko lo mei. Zingka hna nan vun thawl hallelujah Bawipa ṭha tu Bawipa nih a kan umpi nan ti khawh pengmi Jesuh Khrih cu nan pawng ah um ne maw? A thlarau in a um cu te. Cucu ummi ai fiangmi hi vancungmi nak ngan deuh kan si timi hi tuzin nan sinah tete ka vun khan duhmi cu si i caan sau lak kha ṭhat lai lo caah khan Pathian nih ti a vancungmi kha ti na ral cu na ka tangah ka chiah hna hlan tiang ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah ti ahohmanh a ti bal hna lo ti a si ahcun vancungmi cu ahodah an si kun ti vancungmi hi zohhmanh nangmah le keimah rian ṭuan piakmi dawh an si cu. Vancungmi cu ti Pathian rian a ṭuantu thlarau ti Bawipa Pathian rian a ṭuantu thlarau khamnak a hmu hnga ding i bawmh awkah Pathian nih a thlahmi kha an si. Hallelujah! Zohhmanh u, Pathian na vancungmi cu kanmah bawmtu tu dawh an rak si cu. Kanmah bawmtu dingah Pathian nih a rak kan thlah piakmi khamnak a co hnga lomi a co kho lomi khamnak an co khawh hnga ding ca thlarau in Pathian bia ngai u ṭuan u cuka cu kal u ka upar te lam pa zong kha cuka cu va kal u nupar nih khompi tuahmi hna va kal u tiah a sawmtu hna le bia a chimtu hna khi vancungmi thlarau. thlarau dakaw a si cu timi zong kha nan sinah vun chim ka duh. Cucaah cun nang le kei hi milian ngan tuk kan si. Kham kan co khawh nakhnga ding caah le luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah nifatin te vancungmi mi hi an i manh bal lo. Nangmah le keimah caah hin rian an kan ṭuan piak peng timi thei u si law zeitluk lian ngan dah kan si, misunglawi dah kan si, bathlam ah siangpahrang vialte lak ah siangpahrang bawi vialte lak ah bawi i a fa la kan si. Inncung vancung rammi innchungkhar khat kan si. Cu innchungkhar a simi hna cu nifatin tein tatayaya tein thianghlim tein Bawipa kan ton tikah khan thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in amah bia tu ding hrimhrim kha kan si. Cu kan biaknak ah cu Bawipa ai lawm timi hi kan nunnak ah hin ruat pang hna usih. Pathian nih lawmhmi ka si timi hi ruat pang. Donald Trump hmanh nih ka unu mang ca a leh i acu amah calehtu a ca a leh a comi ka unu mang ai lawmh lo salo amah i a calehnak a theimi minung vialte nih kan lawmhpi cu a min thiang thang hra seh a ka langhter duhmi cu Bawipa Donald Trump vawlei lei hmanh in Bawipa min thiang thang hra ko seh ka unu mang cu thlacamtu si Bawipa nih a dawtmi si ralṭhatnak Bawipa nih a pek amah cu miter te zei hmanh selo mi te ka si nai Bawipa ai bochan tuk ruangah ruahchannak he ka ram ca zeidah ka tuah kho lai ka miphun ca zeidah ka tuah kho lai ti bak in ca rak kuat ngammi si cu cucaah cun ka nu le hna Pathian nih hin ralṭhatnak zong hi a kan pek cu cu ralṭhatnak a kan pekmi hi hmang hna usih timi tu zing ah nan sinah chim ka duh. Nan hi thuh chung papoh cu Pathian ṭhawnnak nan cungah a lang lai lo. Ralchiatnak an petu hna kha Khrih thlarau si loin Satan thlarau tu a si timi kha vun theih nan theih chin lengmang dingah chim ka duh. Cucaah cun ralṭhatnak a karh khawhnak ding caah Pathian sin zong hal usih. Nihin ah khoika hmun paoh ah kanmah ca lawng ah hin a nungmi kan si lo. Khrih nih kanmah ca a nung bantuk te kanmah zong Khrih ca a nung ding a nungmi kan si. Kanmah nih cu midang a luat khawh rih lomi hna caah le midang thazaang pek rian kha kan ngei. Cucaah cun ka ti tawnmi hna cu sawm rian zong hi cuka cu kan kal le cuka cu program um cuka cu thawngṭha ngai usi cuka cu kan i pum lai te sawm rian khi a ṭha tukmi si. Zei ruang ti ahcun cu nangmah nih na sawmmi hmang minung pakhat a luat ahcun cu cu a laksawng cu ai hrawm vemi kan si hna. Min thiang thang ṭha si ko seh. Lungdong loin cuka cun thla kan cam lai, cucu kan tuah lai, kha kha kan tuah lai tiah hi zum zong ah hin mi tampi rak sawm rih u. Kan in sawm rih hna, hi hmun zong kan sawm hna. Zum ah hin miphun a dam hlan chung hi zum hi thla kan cam dingmi si caah dai rak rel cio. Hi pin lei zong kan thei kho lo. Bawipa nih hi ka nu le hna lungdong lo ding ah tuah hna caah hin vawlei a dong hlan zong kha kan cam kho mi si. Cu kan cam dado thluachuah ngan dado. Hallelujah! Anmah an nunnak nih a zawh tiang zong hi va cam sala thei lo si. Zei ruang caah tiah nizan ka chimmi Bible ka rak relmi Luka 18 i lungdong lo in thla nan cam zungzal awk a si tinak ca i nuhmei nu le biaceihtu hna nih a kan tahpiak chun kan lung a dong awk a si lo, kan tha ṭhawnter chin u sih. Nang le kei cu vancungmi bawmtu kan pong an um zungzal. Sia zong chum ne khi a chim tawn le thlarau mi fa hna nih ki inn kha kan inn ah vancungmi vengtu na ngei peng kan ti ti kan ni zong han kan veng peng ve ko lai, nanmah zong kan in veng peng ve ko hna lai. Zei ruang ti cu Bawipa kan sawm tikah Thiang Thlarau umnak ah hin ko vancungmi an um ve cu. Hallelujah. Ka ti mi na cu mi kan tlawm kan tam ah ai hngat lo. Thiang Thlarau nih fakpi rianṭuannak paoh ahcun vancungmi hi kan pawng ah bawmtu ah kanmah bawmtu ah khan dakaw an kan um hnaw le kan nih kan pritat cu thiang Pathian Jesuh Khrih Thiang Thlarau le vancungmi hi kan pritat an si timi thinlung put he nifatin te kar hlan hna usih ti hi thazaang ka pek tawn hna. Tuzing zong nan sinah chim ṭhan ka duh. Kanmah vialte thazaang a kan petu le a kan bawmtu Pathian bia na theih khawh nakhnga ding caah le cun langhnak na ngah khawh dingmi atu na fanu na fapa le ca midang capi langhnak na va hmuh lo hmanh ah khan mang na man khawh lo hmanh ah khan fanu fapa ca Bawipa zei mang dah na ka pek lai, Bawipa ka fanu ka fapa hna ca zei vision dah na ka pek lai tiah hal hna usih. Tuzing ah cun cucu nan sinah tete ka vun khan khawhmi siselaw vancungmi nakin ngan deuhmi kan sinak cu kanmah tu hi vancungmi rianṭuan piaktu ahodah rianṭuan piaktu cun boss nakin rianṭuan sinum cu a ngan deuh bal lo caw. Kannih cu vancungmi tu hi kanmah rianṭuan piaktu an si caah kanmah tu hi Jesuh Khrih Fapa pek kan sinak thawngin vancungmi nang ngan deuh le sang deuh ah chiahmi kan si ti kha naitan nih Bawipa nih a vun ka hmuhtermi si caah cu cu vialte cu si rih selaw a biathiang kan dihlak caah. nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.